Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih dalam suasana Hari Raya Idul Fitri, kami dari kru Nanggur Jeblak mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Pemirsa Nanggur Jeblak di mana saja berada, kali ini kami bersama tim atau bersama kru sedang berada di wilayah Kohod. Nah, di wilayah Kohod, tepatnya di rumah keluarga Haji Sidul. Ya, tepatnya di rumah RT Kidi. Ya. Bagaimana keseruan di sana nanti kita lihat aja. Bang Duren, saya bersama dengan Bang Duren. Ya, ditemani dengan Bang Duren karena Bang Coconya lagi umroh. Ya, Bang Duren. Kita lagi ada di mana nih, Bang Di Duren? Kohod. Di Kohod ya. Jakarta, ya. Di rumah? Rumah Bang RT. RT Kiding. Iya. Nanti kita akan ke sana ya. Ya. Ya, bersama keluarga besar ya dari Kalideres kita silaturahmi ke Kohod ya. Ya. Ini dah. Udah, ya ntar lah Bang Cakra juga. Ayo, Yang kita gua. ke sana yuk. Oke pemirsa, tadi kita ikuti jejak petualangan Bang Duren. Kita sedang silaturahmi nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Nah, warahmatullahi ini dia. wabarakatuh. Bang RT Kidik Bang paling Kiding. ganteng di Kohod. Ini mau sate nih. Mau sate. Iya, itu. Sama siapa? Itu merombongan. Oh, malam. Bang Duren, silakan. Ya, Bang Cakra. Sini. Yuk. Ayo, Bang. Tuh, Bang duluan tuh, malu. Coba kita kasih semboyan dah semuanya, coba nandur jeblok. Kompak semua tuh. Masuk. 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 Kenalin, kenalin ini siapa begitu dong. Nih, dari sini dulu nih. Nih. Mas, dari ujung. Nih. Woi. Ya, sekarang kita kenalin Bang Dura nih. Nih. Dari yang paling tua. Nah, Pertama. ini kembalannya juga. Bapaknya Bang Coco nih. Berhubung yang Coconya nggak ada, diwakil sama babanya. Iya. Dan nama siapa bapaknya Bang Coco? Pak Herman. Pak Herman, pakai es. Herman es. Ya, mari nih, dari ini. Ini juragan bambu. Namanya Bang Mijan yang punya kebun bambu, hutan bambu. Baco. Lanjut, Mari. putar ke sono. Nah, Nah, ini Cing Memen. Ya. Ini Yang nggak punya gondrong. Ini apa namanya, bos? Bos bahan ini. Bos bahan. Bahan. Nah, ini bos ikan hias. Namanya Bang Sarmadi Bule. Wow, yang punya tebaci. Nah, selanjutnya. Nah, ini babe saya, babe Edi. Bebe, Bebe, Bebe. Kata Betawi. Oh, Dari Tanjung Priok gitu dah. Ya dari Tanjung Priok yang punya wilayah Tanjung Priok dan sekitarnya. Nih, ya, kayak saya nih. Nah, gandengan. Iya, manten baru. Ya. Baco. Lanjut. Ada berangkat. Gua mau Ayo Bang Cakrai. Nih, ini emponya Bang bininya Bang Cakra nih yang jarang masuk kamera, kagak mau. Ya. Ini buka, ini apa? Mana si Cakranya nih? Nih, bininya kenalin bininya. Nih, tuh, tuh Bang Cakra nih. Hai pemirsa Dangdut Jeblak. Ayo kenalin nih, ini bini ayah nih. Cem-ceman. Mantan pacar. Yeah. Ya, selanjutnya ini adik-adik ayah nih, adik-adik Nimpo. Nimpo nih yang paling tua nih. Iya. Emaknya Bang Cocok. Ya. Baco, Baco. Ya, nah. Masuk. Ambil jeblok dong. Tuh. Set. Baco, Baco. Pokoknya di sini mah keluarga besar. Bocahnya tuh recehan tuh pada meres-meres batu, aur-auran pada. Nih. Langsung pecah gini. Bang Cakra. Ya. Oh, tuan rumah lagi megang apa? Lo lagi belajar apa ngapa? Iya itu kayak belajar baca kali. Parah nih yuk. Ayo. Cang. Itu apaan yang dipegang? Oh ini, ada bakal ntar bulan Juli tanggal 4, ada bakal pemilihan kepala desa Kohod. Cang. Oh, saya Cang. Oh, jadi di desa Kohod mau ada pemilihan kepala desa. Betul. Nah, kira-kira calonnya di sini siapa tuh? Ini ada calon asrama calon semua ada. Ini calonnya kan nomor 2. Oh, nomor 2 Atas nih. nama Mersuhi. Oh. Iya. Ini calon kepala desa Kohod nih, nomor 2. Lah mirip sama Encang. Iya. Ah, ah. Salam dua jari katanya. Salam dua jari jangan lupa doanya. Oh, doanya. Dua jari. Jangan dua jari. Ya, jadi mohon doa restunya nih. Amin. Apa itu, Cang? Tanggal berapa dimulainya? Ini tanggal berapa kemarin tadi? Oh ini Pelaksanaan tanggal berapa ini? lagi tanggal berapa ya kemarin lupa lagi hari Minggu yang lalu. Pencoblosannya. Minggu yang lalu. Nyoblosnya kapan nih, Cang nih? Nyoblosnya tanggal jangan bulan Juli tanggal 4. Tanggal 4 Juli masih lama. Iya, Juli tanggal 4 ini bakal pencoblosannya. Oh, saudara Nandur Jeplak yang ada di Kohod nih, coblos nih. Insya Allah amanah orangnya. Salam dua jari Bapak Marsuhi. Marsuhi. Oh, iya Bapak Marsuhi. Marsuhi. Ya ini mah bukan orang mana-mana udah. Iya, ini memang keluarga saya semua. Bukan orang mana-mana. Kalau orang mana-mana nggak boleh nyalonin di mari. Ya, iya, lainnya lain. Iya. Cocok. Iya, kita doain dan Doain aja Amin, ya. amin, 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 amin. Ya. Oke dah, ya Cang, kita kemari dulu dah. Yo, iya. Mana? Mana sih kita? Lah, Bang Cakra. Terima kasih nih ya. Iya, Doanya aja lah ya. Ya. Ah. Khususnya untuk di desa Kohod doanya salam doanya untuk nomor 2 untuk pemilihan kepala desa Kohod atas nama Bapak Marsuhi untuk kepala desa Kohod kita doanya dan dukungannya semoga terpilih kasih kepada Kohod. Amin ya robbal alamin. Amin.